Donc comme certains m'ont demandé quel est le vélo que j'utilise, alors c'est un Sun Shaman XCS2. Bon, après c'est un cadre en carbone. J'avais un cintre carbone, une potence carbone que j'ai changé parce que j'avais mal au dos, parce que l'angle était de moins 6 degrés et là je suis passé à un truc un peu plus relevé. J'ai changé les poignées par des ESI. Sinon, en changement, il y a les roues DT Suisse XR 1700, 29 pouces tubeless. Il est équipé en Shimano Deore, 12 vitesses, frein à disque hydraulique. La selle, eh ben, c'est une approach de Giant. Bon, les selles c'est plutôt personnel, donc ça voilà. Il a un amortisseur juste ici, donc je pense qu'il va falloir que j'aille faire un petit réglage de sag parce que le petit élastique rouge là il est pas au milieu, il devrait être au milieu. Bon bref. Sinon le prochain changement que je fais dessus normalement c'est une tige de selle télescopique. Bon, tout simplement pour passer mieux à certains endroits parce que comme la hauteur de selle est fort haute, hein, certains endroits où c'est un peu compliqué, notamment vous l'avez vu dans cette vidéo, quand on passe des ponts et qu'il y a un gros coup de cul derrière, en fait je reste beaucoup accroché sur la selle et du coup le vélo il cambre et du coup ben c'est pas très sécurisant. Et pour les descentes, ça m'évitera d'avoir la selle qui me tape à l'arrière. Donc voilà, rien de spécial sur ce vélo. Et bonjour à tous, aujourd'hui on part faire le premier tour de la forêt de l'année puisqu'il n'y a plus. Je pense que c'était pas praticable avant. Donc là on va rejoindre mes collègues en haut. Et puis on va voir ce que ça donne. Ce sera aussi l'occasion pour moi de tester mes nouvelles roues parce que jusqu'alors je les ai juste roulées avec les enfants. Ce sont des DT Suisse XR 1700 que j'ai trouvé d'occasion, neuve, démontée d'un vélo. Donc tout bénef. Déjà rien qu'au poids, ça change un peu le vélo. Et je le sens déjà dans les montées qu'il y a une petite différence. Allez, je vous reprends en haut. C'est déjà moins gras. Mais on n'est pas encore dans la forêt. T'es trop vite. Bon déjà ça a été débroussaillé, c'est déjà pas mal. Et voilà pourquoi ça a été débroussaillé.
Ah, il y en a qui se sont amusés. Bonjour. Bonjour. Bon, par contre, les moustiques dans la bouche, m'avait pas manqué ça. Alors c'est un peu piégeux parce que des fois ça ressemble à de la boue. C'est sec. Des fois ça part direct. On sait pas trop. Bon, c'est quand même plutôt sec. Quelques petits endroits où il y a un peu de boue. Mais dans l'ensemble ça va, au moins on peut faire le tour de la forêt, je pense, complet. Alors moi, comme je disais, j'ai changé de roue, et avec les roues, j'ai eu des pneus, des Maxxis Recon Race, je crois. Alors, comparé avec Rosking, j'aime pas du tout. Bonjour. T'es pas sûr? Ouais, il y a un gros trou, hein. Ça retape fort la montée, hein. Comment ça cambre le vélo? Ouais. Comment que ça cambre le vélo? T'as le fait à fond ça, je pense que tu décolles, hein. Alors là, je sais jamais où passer. Parce que la crevasse au milieu. Les vélos qui se retournent. C'est toujours comme ça. On démarre bien
Et le vélo il cambre un peu, on part vers la crevasse. Puis il y a des petites ornières au sol, les racines. Elle est dure cette partie-là. Hein. J'arrive jamais à la passer. En fait déjà je pense que il n'y aurait pas la grosse ravine au milieu là. La grosse ravine qu'on voit déjà. Il n'y aurait pas ça. T'aurais moins peur de tomber quoi. Parce que là t'es sur le côté en dévers. Ah vas-y, vas-y, monte hein. Priorité à la montée. Le petit sous-bois, c'est bien agréable, il fait pas trop chaud, pas trop froid. Mais juste bien. Forcément, l'été, quand il fait 30 degrés, c'est encore mieux. Ouais, attention, je passe à droite. Non, excuse-moi. vas-y. On a pas la même droite. Bah passez à droite, mais votre droite. Ou ma droite, je sais pas comme vous voulez. Bonjour. On s'est pas compris juste avant. Bonjour. Ah si, c'est marrant, c'est une montée. J'ai l'impression que ça descend. C'est bizarre. On va tellement vite. Il n'y a quand même pas beaucoup de montées où je prends de la vitesse donc. Belle petite descente avant une belle montée. La descente est défoncée comparé à l'année dernière qui était toute là. Là, on est sur la partie derrière la capelle. Ça reste plutôt sec aussi, je pense que c'est bon, hein. Tout le tour est sec. Peut-être que juste au niveau des ruisseaux, c'est plus humide. Alors ça a l'air d'aller.
Et ben, on est sur la Capelle. Donc là, on entame le retour vers le Pénalindé. À partir de la Capelle, il y a deux passages possibles, soit juste après la route. Sur la droite, il y a un chemin qui est plus roulant, c'est celui qu'on a pris. Soit un peu plus loin, en s'enfonçant dans la forêt, sur la votre droite toujours. Mais en prenant l'entrée de la forêt du chemin forestier, sur votre droite, il y aura un chemin avec des passages un peu plus techniques. Moi, je préfère un peu plus roulant. Bruno aussi. Alors, vous avez peut-être vu sur les dernières vidéos, j'ai pas de compteur. En fait, j'ai plus de compteur depuis Montreuil. Parce que le Garmin, en le posant dans le sac, a perdu l'affichage. Et depuis le mois de mars, Garmin a mon compteur et j'ai pas de nouvelles. Et en attendant, j'ai la montre qui fait l'affaire. Je veux dire que ça m'embête de plus avoir de traces. Bon là ça va, je connais, mais j'aime bien faire des traces. Là ça m'embête un peu perso. Par contre, le point positif c'est que comme c'est sur mon point de vue, je passe pas mon temps à regarder à prendre relevé et rien du tout. Ça c'est bien aussi. De pas passer son temps à regarder son compteur. Voilà. Alors ça fait longtemps que je n'ai pas fait de vidéo parce que je fais des vidéos que quand j'en ai envie, quand je fais du vélo, il y a une sortie qui me paraît plus ou moins intéressante si c'est pour dire de faire une vidéo toujours au même endroit. Bon, il n'y a pas trop d'intérêt quoi. Surtout que j'ai rien à dire, j'ai pas de matériel à tester, rien du tout. Pas beaucoup d'intérêt. Entre les Maxis là et les cross-skins que j'ai d'habitude, j'ai pas le même ressenti. Ici, dès qu'il y a moins de respiralité, j'ai l'impression que ça chasse. C'est tellement bizarre. Alors que il y a un passage à droite? Non? Wow. Je pensais pas que t'allais tomber là pendant. Ah ouais? J'ai vu que t'avais eu un souci, ça va? Sympa ce passage, hein. Je dis, il est sympa ce passage. C'est pas évident, hein. Moi je l'ai pas du tout là. Tu vois, c'est quand t'arrives là que bam, t'as le mur quoi. Alors c'est le mur de 2 secondes, mais après ça glisse pas comme l'année dernière. Ça, on l'a fait, il y avait des feuilles à terre, ça glissait. Mais tu vois là, t'arrives, t'es quand même. Ça dure pas longtemps, mais t'es à 30% quoi. Bon, une fois n'est pas coutume, j'ai fait le retour sur la route parce que je me suis arrêté chez Bruno. Voilà, une petite pause à breuvage en fin de sortie. J'avais plus d'eau dans la gourde. Bref.
En espérant que ça vous a plu. Et je vous dis à la prochaine.